colloquium quartum decimu personae a Emilia Iulius vesper est a Emilin peristiu cum Iulio a Emilia veni me qui nortum Iuli delectat me te quam in orto nostro Iulius me quoque delectat sed sol iam non lucet, vesper est. Aemilia. milia, cum sol lucet, nimis calidus est aer in orto, ne ridie in sol ambulare me non delectat, sed vesperi aer nec nimis calidus, nec nimis frigidus est. Julius, sed obscurus est ortus vesperi, rosae videri non possunt. Aemilia, hac nocte ortus obscurus non est, nan lun et stellae lucent, ecce magna luna quae supra montas cendit. Luna spectans, Iulius, luna plena stac nocte inquit, quaest ante calendas Iunias, sed, Res male maleillustrantur luce lunae. Rosarum color videri non potest. Aemilia. Lux luna ortum nostrum pulcro etiam pulcriorem facit. Age, venime cum Iulii. Aemilia manum Iulii capit, e iunque se conducit in ortum in orto ae milia, non e pulcrast luna inquit, estut facie su mana, ecce o seius cod ad te ridet. Iulius primum luna aspectat, Dende facia miliae ridente. Ad me inquid, non son luos lunae ridet, sedet ios tun rubru tu rosa, ai miliarides. Hac <laughs> luce inquit color rosarum videri non potest, Noris mei color videri potest. Iulius rursus ai milias piciens, et ian sine colore inquit facies tua formosa ast ai milia. Oculi tui, ut stellae lucent, et dente sunt margaritae atque collunt un album bene videtur mm. o oh, quam formosus collunt un Julius collo a Emilia osculum fert. A Emilia. <laughs> oh, Juli, verba tua mei delectant. Julius. Hm. Ubi sunt Margaritae quibus colum turnari solet? A Emilia. Non ne formosus colum meu sine Margaritis? Julius. <laughs> non tam formosum quancum Margaritis, eh? Margarita et te feminam pulcran et iam pulcriorem faciunt ubi sunt cetera ornamenta tua? A Emilia, ec gemma in auribus, et anul in digitis. Iulius, sed colum tibi nudunst, ubi sunt eae margaritae a Emilia, Iulius terrante a Emilia inspecta. A Emilia, sunt in cubiculo nostro, Iulius, qui margarita sinerba quaedit, haec erba non audit, sed quid est hoc inquit, quod ante pedes tuo siacet. A Emilia, non est margarita. Iulius id, quod in erba iacet, manu tangitat, atque fui inquit, horrens, est parva bestia nuda. A Emilia, quae bestia? Vi vidne? HAC luce inquit Iulius nil videri potest, ACTE INDE, non una, sed quattuor parvae bestiae ciacent, non vivunt, nam frigidae sunt, nec se movent. Iulius corpora bestiarum rursus tangit et alas preve sentit. Iulius, pulli auium sunt, o quam foi di sunt pulli mortui a emilia hac lu que videri non possunt iulius non videri sed dangi possunt corpore orum nuda sunt atque foi dat sordida colla longet nuda a emilia mihi quoque nudus collu Julius cur quattuor pulli mortui quiacent a Emilia interroga Julia e respondere potest Julius e annet iam Margarita astuas reperire potest a Emilia ah, sorge Iuli inquit nequen in nec est Margarita sin orto quaerere in cubiculo nostro sunt in cubiculum atque affermi margaritas iullius autem aemilian aspiciens margaritas tibi afferre inquit nec esse non est sine ornamento formosissimus colluntum atque umeri tui hic Julius collo et umeri sae milios cola fert atque iam veni me in cubiculum nostrum Julius mano ai miriae capite anque se cum ducit in cubiculum